үтүө сарсыарданан Сахам сирэ сааскы сылаас сарсыарда үүннэ. Саҥа күн сахалыы таһаарыта эфирин саҕалыыр уонна эһигинниин бииргэ баарбыт ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Сааскы сырдык сыдьаайдаах үтүө сарсыарда үмүтүнэн бука бары киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Бүгүн кулун тутар 18 күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорньук. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн социальнай үлэһит күнэ бэлиэтэнэр. Онтон Арассыыйаҕа Ис дьыала министиэристибэтин иһинэн үлэлиир үлэлиир коррупцияны утары охсуһар салаа үлэһиттэрин күнэ. Онон дьэ бу эйгэлэргэ үлэлии-хамныы сылдьар үтүө-мааны дьоммутун ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар наһаа үчүгэй күн үүммүт. Былыттаах да буолар хадара сарсыардаттан наһаа үчүгэй хаар бөҕө түһэр. Ол эрэн оттон бу маннык хаар түһэр буоллаҕына уол халтараан буолар, онон айанньыттар, суоппардар, сатыы сылдьар дьон суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Ону тэҥэ оттон бүгүн бэлиэтээһин күнэ эбит. Олунньуга ыйга буолбут сылыйыы кэмин баттаһа буолар уонна муус устарыгар ириэрии буолан эргийэр диэн этэллэр. Ото халлааммыт туруга бүгүн сарсыарда сылаас курдук эрдэ баҕайы халлааммыт сырдыыр буолбут. Кыраадыспыт төһө кыраадыс тымныы эбитэ буолла, ону эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-15 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2-10. Илин эҥэр 11 сүрбэ 5, күнүһүн 4-12. Соҕуруу улуустарга 6-7 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас, 2 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу сарсыарда 7-8 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас, 5 кыраадыс тымныы. Өлүөн алын тардыытынан 14 кыраадыс тымныы, күнүһүн 9, 13. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 4-9 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2 кыраадыс сылаас, 3 кыраадыс тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар 10, 32, күнүһүн 4, 24 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга бу сарсыарда 16, 26, күнүһүн 10, 17, Хотугулуу арҕаа улуустарга 17, 28, күнүһүн 22, 28 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куоракка баар сырдалта чааска 13 кыраадыс тымныы салгын баттаһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 8-10 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Алта чааска Дьокуускай куораппытыгар баара-суоҕа 13 эрэ кыраадыс тымныы эбит. Онон өссө биирдэтэн аһарбыппыт курдук бүгүн сарсыардаттан хаардыы турар, суол халтараан, онон күндү айанньыттар уонна сатыы хаама сылдьар биһиги доҕотторбут суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ. Ото оскуола оҕолоро үөрэнэллэр, үгүс дьон Бу нэдиэлэ эрэ үөрэнэллэр, ол кэнниттэн ото сааскы сынньалаҥҥа барыахтара. Онтон бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара дистанционно кэтэхтэн үөрэнэллэр диэн биһиги оттон истибиппит, онон онтон Дьокуускай куорат сонуннарыттан итинник. Салгыы баран иһэр буолах отто билигин хас биирдии киһи бу Сахабыт сирин онтон улуустарыгар буолун Дьокуускай куоракка коронавирус диэн тылтан олох диэн куттаналлар. Арааһы бары истэллэр, арааһы бары Ота аан дойдуну барытын аймаабыт бу коронавирус саҥа көрүҥэ буолар. Ону дьэ билигин Роспотребнадзор бу ыарыыттан хайдах сэрэтэбит диэн биһиэхэ иһитиннэрэр. Холобура бу көрөргүт курдук коронавирус саҥа көрүҥүттэн сэрэтэргэ бастатан туран ытырдар, сөтөргүллэр кэмҥэ киһи айаҕын, сырайын, муннун сапта сылдьыахтаах. Оннук антисептиктарынан уонна мыылалаах ууннан сууна сырыт диэн сүбэлииллэр. Бүгүн наһаа чүдүүлэбэр киирэн истэхпэ киирэннэр антисептигынан ыраастаан киллэрдилэр. Абыранан. Мантан отто киһи мэлдьи бу уулуссаҕа сылдьарыгар бу медицинскэй масканы кэтэ сылдьыахтаах. Ону тэҥэ дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьа сатаама диэн сүбэлииллэр. Ону оттон киһи ыарыйда даҕаны тута бырааска хайаан даҕаны эрийиэхтээх, көрдөрүөхтээх, бэйэтэ эмтэнэ сытыахтаах. Гигиенаны тутус диэн этэллэр. Ол курдук отто киһи ханна да сырыттар илиитин сууна сылдьахтата. Илиилэрин хим биир отто күн ахсын хуунар буолуохтаахтар отто билигин дьэ күүскэ бэйэҕитин үчүгэйдик көрүнэ сылдьыҥ диэн этэбит. Уонна Түүннэри-күнүстэри үлэлиир түлүпүөн баар сэп. Бу нүөмэргэ эрийэҥҥит эһиги өскөтүн хадары ыалдьыбыт курдук ананнаххытына бу нүөмэргэ эрийиэххитин сөп. Сурунан кэбиһиҥ 8 800 114 03 8 800 114 03. Бу тэттик сүбэлэри туһаныҥ, оннуттан мэлдьи доруобай сылдьыҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Билигин республика сүрүн сонуннарын булҕайыахха. Саха информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт, студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республикаҕа ким даҕаны коронавируһунан ыалдьа илик. Уопсайа 29 киһи тас дойдуга сылдьан тумуулаан кэлэн балыыһаҕа көрдөрүммүт. Олор истэригэр Дьокуускайга олорор Кытай гражданина баар. Көрдөрбүт дьонтон 28-һа сэбиргэхтэтии саҥа көрүҥүнэн ыалдьыбатаҕа чуолкайданна, биир киһи аналиһын түмүгэ биллэ илик. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев тэрийэн ыыппыт мунньаҕа этилиннэ. Билигин республикаҕа маассабай культурнай уонна спортивнай тэрээһиннэри хааччахтыыр туһунан быһаарыы ылыннылар. Ордук үөрэх кыһаларын, үрдүк үөрэх кыһаларын студеннара дьиэҕэ олорон үөрэнэллэрин туһунан эмиэ кэпсэтии барда. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэх дистанционнай көрүҥэ көстө. Ил Дархан бэлиэтээбитинэн, ыарыы тарҕаныытын бопсор соруктан республика таһыгар кэлии-барыы хааччахтанар, сүрүннээн оскуола оҕолоругар уонна тэрээһиннээх бөлөхтөргө. Онтон үөрэх иитии өттүгэр оскуолалар уонна уһуйааннар үлэлээбиттэрин курдук үлэлииллэр. Принято решение о том, что учебный процесс будет продолжаться до начала каникул. Значит, на настоящий момент готовится и вспомогательный план, дополнительный план в случае, если непосредственно, значит, у нас изменится обстановка по переводу школ на дистанционное обучение. Наши высшие учебные заведения, Северо-Восточный федеральный университет уже принял решение о дистанционном обучении. Соответствующие решения будут рекомендованы сегодня для принятия и высшим учебным заведениям, значит, Арктическому институту, Чурапчинскому институту физкультуры и, соответственно, Якутской государственной сельскохозяйственной академии. Я хочу обратить внимание всех. Сама по себе работа в этих условиях носит ситуационный характер. И она может меняться в зависимости от обстоятельств, которые происходят. Онтон Якутия авиакомпания Дьокуускай Сеул, Сеул Дьокуускай, Дьокуускай Харбин уонна Харбин Дьокуускай хайысхатынан көтөргө эрдэ билиэт ылбыт дьоҥҥо харчыларын төнүннэрэрин туһунан иһитиннэрдэ. Ол курдук муус устар бастакы күнүттэн 30-угар диэри Кытайга уонна Кореяҕа көтөр сөмөлүөттэр рейстэрэ хааччахтанан турар. Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ диэн национальнай бырайыагынан республикаҕа 7000 кэриҥэ киһи саҥа дьиэлэниэҕэ. Ол курдук быйыл федеральнай хааһынаттан Саха сиригэр хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүүгэ 8,2 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Тутуу миниистирэ Павел Аргунов иһитиннэрбитинэн, уопсайа 117 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах туруктаах дьиэҕэ олорор 6900 чордонус киһини көһөрөр былаанныыллар. Күн бүгүн биэдимстибэ 2 сыла 3 миллиардка 15 контрагы түһэрсэн олорор, мантан 2 сыла 2 миллиардка дьиэ тутааччылартан квартиралары атылаһыахтара, уопсай иэнэ 25 сыла 7 тыһыынча квадратный метрға тэҥнэһэр. Онтон хаалбыт чурдунаҕыс саҥар мөлүйүөҥҥэ уопсайа 808 саҥар квадратный метрэлээх дьиэни иккис рыноктан атыылаһыахтара. Ыраах сытар нэһилиэктэргэ тутуу уонна өрөмүөн үлэтин ыытарга анаммыт 300 тонналаах материаллары быйыл кыһыҥҥы суолунан Теплоэнергосервис компания таһыаҕа. Материаллар тэрилтэ Алданнааҕы ыскылаадыгар уонна киин куоракка харайыллаллар. Усуйаана улууһугар тутуу материалын, турбаны уонна хочуолунай оһоҕун тириэрдии ордук хонтуруолланар. Күн бүгүн кыһыҥҥы суолларынан Уус Куйгаҕа 30 тонна таһаҕас тиийэн турар, суол сабыллыар диэри өссө 50 тоннаны тиксэриэхтэрэ. Онтон бу кэмҥэ кыһыҥҥы суолу харыстыыр уонна сэрэхтээх айаны хааччыйар үлэ саҕаланна. Ол курдук кулун тутар 26 күнүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх уонна Хаандыга Мэҥэ Алдан хайысхаларынан 30 тоннаттан үөһэ ыйааһыннаах техника ыһырыыта хааччахтанара былааннанар. Бүлүү өрүскэ улахан уйуктаах массыына ыһырыыта муус устар бастакы күнүттэн тохтуоҕа. Онтон салгыы 10 тоннаҕа диэри хааччахтаныаҕа. Барыллааһын быһыытынан кыһыҥҥы суоллары муус устар 16 күнүгэр сабыахтара. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан 30 тоннаҕа дылы, Хаандыга Мэҥэ Алдан 30 тоннаҕа дылы, ону тэҥэ түөрт федеральнай суолталаах Бүлүү бөлөх оройуонугар баар муус суолларыгар. Республиканскай суолталаах икки муус суолугар Дьокуускай куорат эркинигэр Хатас Павловскай хайысханан уонна Кангалаас Суотту хайысханан эмиэ 30 тоннаҕа дылы намтыаҕа. Убаастабыллаах суоппардар анаан көҥүллэммит муус суолларынан эрэ айаннаан, ыйыллыбыт суол бэлиэлэрин уонна көҥүллэммит ыйааһыны булгуччу тутуһун. Көҥүллэммэтэх муус суолунан айанныыр түгэҥҥитигэр 9.10 ыстатыйанан ыстырааптанаргытын умнуман, ол курдук үс тыһыынчаттан 1 миллион хоккобайга дылы ыстыраап буолуон сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн административнай комиссиялар 165 административнай дьыаланы оҥорон тураллар. Манан сарсыардааҥы сонуннары түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр сонуннарга махтанабыт уонна биэриибитин салгыы ыытабыт. Онтон күөххэ үктэниэхпит баара хуоҕа үс эрэ ый хаалла, дьэ билигин кыстык хаамыыта хайдах баран иһэрий? Бу туһунан биһиэхэ бу сарсыарда кэпсии кэллэ. Григорий Готовцев тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кыылы-сүөлү иитиигэ, племенной кэтэбилгэ, кооперацияҕа уонна дьоҕус хаһаайыстыбаларга департаменын сүрүннүүр зоотехнига. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ кыстыга тэҥҥэ туораан эрэбит. Кыстыга тэҥҥэ туораан эрэбит. Билигин биһиэхэ 195 тыһыынча ынах сүөһү турар. Өссө 192 тыһыынча сылгы турар биһиэхэ. Биһиги оппут астаатага билиҥҥи оперативнай данныйынан 222 тыһыынча тонна хаалан турар. Ол эттэххинэ ити биһиэхэ тиийиэхтээх. Онтон төрүөх өттүнэн этэр буоллаххына 15 тыһыынча ынах төрөөн турар билигин. Эбии аһылыкка биһиэхэ сылгыга 64 тыһыынча киирэн турар. Ол эттэххинэ 35 бырыһыана. Сылгы төрүүлүктэ. Сылгыбыт кыралаан төрөөн төрөөн эрэр. А так билигин улаханнык төрөөбөккө данная киирэлик. Ата билигин де бу саас кэлэн сааскы быһыылар саҕаламмыт буолуохтаахтар де бу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сиһилии баар. Сааскы быһыылар туохтар хаалыныахтарыгар диэн биһиэхэ оперативнай группа тэриллибитэ. Никитин Виталий Викторович руководителлээх. Биһигин үөрэхтэри уже ыытан эрэбит. Хүрбахс февральтан хаҕаламмыт. Биоһон биир нэһилиэк бар биһиэхэ ууга барыан хэптэх. Олору биһиги үөрэтэбит уонна пункт временного содержанияларын бэрэбиэркэлиибит, сүөһүлэрин үрдүккэ таһаарыыга. Ол кылара ол ити үөрэх хайдах быһыылаахтык барар? Ити үөрэх хас биирдии дэриэбинэҕэ барар. Бэйэтэ үөрэтитинэн туох дэриэбинэҕэ оперативнай группалар эмиэ тэриллэллэр. Олор техникаларын, мотордарын, ким ханна туох-туохтааҕын барытын уже сиһилии бэйэлэригэр тарҕатаһаллар. Уонна, например, сүөһүнү уже уу кэлээри критическэй нормата буолла даҕаны уже туохха ПВС-ка таһаараннар, пункт временного содержания таһаараннар, отторун биир нэдиэлэ тээҥҥэлэрин барытын хааччыйыахтаахтар. Ити халааҥҥа бэлэмнэнии үлэ туһунан. Ити халааҥҥа бэлэмнэнии. Антон те сэрэтэр быһыы үлэлэр сааскы прививкалар Прививкалары департамент ветеринарии уже ыыта сылдьар, билиҥҥэттэн хахалаан. Медикаменнарын бу хаҥа дьыл инниттэн уже барытын хааччыммыта. Уонна уже үлэлэр бара тураллар. Ата дьэ билигин ити төрүөх массовай төрүөх аҕа буола турар, онуоха дьэ бил өлгөм үүтү ыларга бу хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон өлгө үүтү ыларга билигин уже төрөөбүт ынахтарга сенаж, силос уже хиэтэн киирэн барыахтарын наада. Эбии уже үүттэрин элбэтэллэригэр сочнай аһылыктарына. Уонна концентрированные корма. Сәп. Эбии аһылыктар Эбии аһылыктарга. Григорий Семенович отто бу түһэ сырда кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Уонна чахчы даҕаны билигин бу тыа хаһаайыстыбата өттө биһиги республикабыт олохтоохтор олуһун диэн интириэһиргииллэр. Онно өссө даҕаны эпиддэргэ ыҥырыахпыт. Махталлым. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта кэпсэтиэхпит. Эһиэхэ бүгүн эмиэ кэпсэтэр темабыт бэрт интэриэһинэй буолуоҕа. Онон дьэ, WhatsApp-пыт нүөмэригэр 8914 279 22 62 нүөмэргэ кэпсэтиэхпит. Саҥа холбоммут көрөөччүлэр битигэр итиистиҥ эҕэрдэ эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ону бүгүн эһигини кытта ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин. Алексей Лукин эһигинниин бииргэ буолабыт. Манна илдьиттэр кэлэллэр. Дорооболоруҥ оҕолоор диэбиттэр. Өссө биирдэ баһаалыста коронавирус түлүпүөнүн үчү баатык коронавирус түлүпүөнүн хатылааҥ эрэ диэбиттэр. Отто бу түүннэри күнүстэр үлэлиир түлүпүөн буолар сеп. Туох эмит ыйытыылаах буолахытына бу нүөмэргэ эрийэҕит. 8 800 114 03 8 800 114 03. Уонна манна өссө илдьит баар үтүө күнүнэн үтүө сарсыарданан биһиэхэ эмиэ хаардыыр ичигэс төҥүлүгэ диэн ыыталлар. Коронавирус кэллэ диэн наһаа уолуйумаҥ, паникалаамаҥ биһиэхэ хаха иһигэр кэлиэ уоҕа. Биһиги хахалар айылҕа оҕолоро буоллахпыт дии. Араас иһитиннэриилэри итэҕэйимэҥ, коронавируһу араастаан куттаан кэпсииллэр диэн Лэгэнтэй Тиитэп манна санаатын үллэстэр. Ото чахчы даҕаны киһи бартыттан били куттан да куттан, долгуй да долгуй буолар киһи онтука били кэлэр ыарыһаннар диэчилэр дии. Ол иһин ханна эрэ барытыттан эһиги тэйэ тутта сылдьыахтааххыт. Хаамай-хаамай отто киһи илиитин һууна сылдьыахтаах уонна оттон бу Марын этэн аһарбыппыт ити тэттик сүбэлэри туһаныҥ, оччоҕуна мэлдьи доруобай буолуоххут диэн этэбит. Дьоно сорудахтаахпыт диэн. Биһи кэпсэтиибит тематыгар киирэбит. Кэпсэтиибит темата бүгүн оттон киһи аата диэн буолар. Хас биирдии оттон дьон атын хаата бары буолбатар. Киһи барыта ааттаах буолар. Киһи барыта Наа кии барыта буолбатаа. Тэ баҕар оннук буолуо, хос ааттаах ыйым буолаллар, оҕо тапталаата диэн баар буолар, эбэтэр били ыаллыы олорор дьоҥҥун ким эрэ диэн ааттыаххын сөп дии. Онуттан эһигини оҕо эрдэххитинэ туох диэн таптаан ааттыыллар эбэтэ этэй уонна ааттарын улаатан баран уларытар дьон бааллар. Тоҕо бу уларыталларый? Оннооҕор холобур хахалыы аакка уларыталларын өссө өйдүүбүн. Опсана бу аат диэн улахан суолталаах, холобура хорох ааттары киһи уйбат түгэнэ эмиэ баар диэн хуруйаллар. Эйин оҕо сылдьан ким диэн ааттааччыларый? Мин эп-эп. Бары билэр буолуохтаах. Бары олох билэллэр да. Эһиги оттон манна санааҕытын ыытыҥ. Биһиги түлүпүөммүт нүөмэр 8 914 279 22 62 уонна эрийэн кэлэн санааҕытын бу аат туһунан үллэстиэххитин сөп 42 38 97 нүөмэргэ. Биэрибитин салгыы табыт Уус Алдан улууһун Тумул бөһүөлэгин олохтооҕо Федот Алексеев кэтэх хаһаайыстыбатын хаһаайыстыбатын сыллата кэҥэтэн нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар төһүү күүһүнэн буолар. Ол курдук күн бүгүн 23 төбө сүөһүнү кыстатан турар итиэннэ сэттэ казаны, хоруолугу, кууруссаны иитэн бэйэ иҥэмтэлээх үүтүн иһэр эти сымыыты сиир сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Халлаан сылыйан кэтэх хаһаайыстыба көрөргө-истэргэ бэртээхэй күннэр тураллар. Тумул бөһүөлэгин олохтооҕо Федот Алексеев сүөһүлэрин таһырдьа аһатар буолан абыранна. Ото да онно эппиэттэһэр. Өссө курулуур да кыахтаах диэн хаһаайын үллэстэр. Оҕо сааһыттан сүөһү көрүүтүгэр сыстан, ол үөрүйэҕинэн бэйэтэ кэтэх хаһаайыстыба тэринэн билигин төбөлөөҕүнэн 23 сүөһүнү көрөр, сэттэ ынах төрүүрүн күүтэр. Тоҕуһун тиэтиин сыллартан уже сүүһүгэ һыстыбытынан барбытым. Былырыын тоҕус ынах этэ. Син аҕыс тонна курдугу туттарбытым. Сүөбэ эбиискэ буолар. Аҥардас хамнаһынан оннук олорбоккун. Эт ас туттаран, бэйэн сибиэһэй аһы. Онтон хотон иһигэр икки коза бааллан турар, иккиэн төрөөбүттэрэ ый кэриҥэ буолла. Биирэ икки, иккиһэ үс оҕолонон, хотон иһигэр биир кэм мэҥирэһэн олороллор. Күҥҥэ үстэ ыан, доруобуйаҕа олус туһалаах, ордук иҥэмтиэлээх дииллэрин истэн, күннэтэ ыаммытынан үүтү иһэллэр. Казаны иитиим буоллар, буолум мантыыта куһаҕаныттан сылтаан бастааһаҕалаан ииппитим. 9 сыл буол анараа өттүгэр ылбытым. Онтон ол мантыыта үчүгэй буолбута. Аасмалаайын оҕолор уже физкультура сылдьар буолбуттара иһэннэр. Диетистээх оҕолор иһэллэр. Маны таһынан интернеттэн үөрэтэн диетическэй уонна саамай минньигэс эттээх диэн сыаналанар калифорнийскай кроликтары былырыыҥҥыттан идэһэҕэ анаан иитэн саҕалаабыт. Көрүүтэ-харайыыта боростуойунан уонна бөҕөлөрүнэн ордук диэн үллэстэр. Итиэннэ куурусса иитэн сибиэһэй сымыытынан үссэнэллэр. Ити курдук кыра-кыралаан барытын иитэн көрөннөр, дьиэ кэргэн бэйэ иҥэмтиэлээх аһын ордороллор. Онон нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар төһүү күүһүнэн буолаллар. Ол курдук сүөһү сылгы ахсаана нэһилиэккэ эбилиннэ. Үгүс дьоннор һылга түтүөр баран эрэллэр диэхэ. 790 һылгы бар. Онтон 545 биэлээхпит. 908 сүү киирбитэ. Онтон билигин 205 ынарынах уонна билигин түрдүн икки сүүһү төрөөн турар. Кыстыыр оппутун булан турабыт. 2088 тоннаны кыстыкка бэлэммит этэҥҥэ ааһан эрэр. Федот Прокопьевич бу улахан хаһаайыстыбатын харбыллыырыгар булка-алка илдьэ сылдьарыгар 12 сылын ыраас хааннаах Арҕаа Сибиир лайкатын иитэр. Билигин республикатааҕы быыстапкаҕа үс төгүл бастаабыт, түөрт саастаах Гердата уонна кини кыыһа биирдээх кэрэ иитиллэн тураллар. Итиэннэ булкаас хааннаах Чөрөс эмиэ хаалсыбакка дьиэни харабыллаан бу сытар. Ыт оҕотун көрөр ыарахан баа буолла. Араас ыарыы элбэх. Ол иһин хайаан даҕаны икки ыйын туолуор дылы туох харыстыаххын наада, мээнэ уулусса таһаарымыаххын наада. Аны бу уулусса төрөөбүт ыттартан атына яарыы ыарыыга ылларымтыалар быһалаах диэн санаатым урут мээнэ ыттары ииттэххэ оннук курдук бөҕөлөр буолар этилэр. Балары буоллар киһи харыстыыр сэрэнэн илдьэ сылдьар. Тыа сиригэр кэтэх хаһаайыстыбаны кэҥэтэн, дэлэтэн олорор дьон баалларын тухары тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта бигэ туруктаныа турдаҕа. Тумул бөһүөлэгин олохтооҕо Федот Алексеев маныаха үтүө холобур буолар. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Пенсияҕа сыһыаннаах олус элбэх ыйытыылар биһиэхэ киирэллэр, онуоха анаан биһиги эһиэхэ ыйыт хоруйдуубут диэн рубрикабытын бэлэх уунабыт. WhatsApp ситиминэн тарҕанар информация үксүн сымыйа буолар. Ол иһин бу манныгы ааҕан баран киһи долгуйуо уохтаах уонна Өскөтүн эн тугура саарбахтыыр буоллаххына, билигин информация барыта аһаҕас. Ол курдук сайтка киирэн көрүөххэ наада pfrf.ru диэн. Бу манна туох бар туох информация барыта үчүгэй баайытык сааһыланан, кэккэлэнэн үчүгэйдик бириэмэни ууран көрбүт киһи хайдах баҕарар булан көрөр. Ону таһынан биһи дьоннорбут пенсионердар, инвалидтар инньэ гынан буоллаҕына өс киирбэх пенсионный үлэһитэбин диэтэхтэринэ кинилэр куруук итэҕэйэллэр. Пенсионный фонда үлэһиттэрэбит диэн дьиэҕитигэр кэлэр дьону киллэримэҥ, биһи пенсионный фонда үлэһиттэрэ дьиэни кэрийбэттэр. Уонна тус бэйэ дааннайдарын биһиги кимтэн да ыйыппаппыт. Ол курдук, билигин буоллаҕына биһиги электроннай өҥөнү оҥорууга күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Ол курдук пенсионный фондаҕа биһи сайабылыанньаны киһини бэйэтин көрбөккөбүт, бу кини тус бэйэтин кабинетыттан сайабылыанньаны ылаларыбыт. Онно бу все-таки киһи бэйэтин бэйэтэ харыстаныахтаах бэйэтин дааннайдарын хаһан даҕаны логины, паролю бэйэҥ тус бэйэҥ дааннайгын кимиэхэ да эппэт буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, биэриибитин салгыы ыытабыт. Маара этэн аһарбыппыт курдук бүгүн аан дойдутааҕы социальнай үлэ күнэ. Онуоха бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха сирин социальнай үлэһиттэрин союһун бэрэссэдээтэлэ, Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай өҥөнү оҥорор комплекснай киин дириэктэрэ Наталья Николаевна Пахомова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Саҥа күннэн отон бүгүн эйигин эйигиннэн сиэттэрэн туран дьэ бүгүҥҥү бу социальнай үлэ күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу наһаа элбэх буолар быһылаахти. Бу норуоттар иккардыларынааҕы диэн баар бүгүн аан дойдутааҕы бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиирим буоллар. Оттон биһиэхэ уопсайынан аан дойдуга икки күннээхпит. Бүгүн холобура хас кулун тутар ыйга хас үһүс оптуорунньук бу социальнай үлэ күнэ аан дойдуга бэлиэтэнэр. Кини оттон буоларын курдук 1993 сылтан биир хайысханы тутуһар. Бу киһиэхэ киһилии сыһыан, сыаннаһын, онно онно олоҕорун ото олох салҕанарын киэҥник дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатарын туруорар. Онтон иккис күмүк була бу социальнай үлэһит бэйэтин күнэ. Бу Россия иһигэр биһи бэлиэтибит. Ити бэс ыйын ахсыс күнүгэр буолар. Онтон бүгүн күммүт була биһин оттон тэппитим курдук аан дойдуга киһилии киһи сыһыана барытаттан олох салҕанар диэн ити өйдөбүлү киэҥник тарҕаталлар. Биһи республикабытыттан социальнай үлэ туһунан сүрдээх киэҥ өйдөбүл. Холобура аҥарда суол биһи министерствобыт үлэ уонна сайдыы министерствотын иһинэн үлэлиир социальнай үлэһиттэр ити уже үөрэхтээх үлэһиттэр. Кинилэр государственнай хадаачыны сыалы соругу туруораллар. Ону таһынан биһиэхэ көмөлөһөөччүлэрбит бу общественнай хамсааһыннар бааллар. Нуччалар тэхэтин куолар, бэйэлэрэ тэртэлээх, эбэтэр бэйэлэрэ амарах санаалаах дьоннор бу кинилэр эмиэ социальнай үлэни олоххо киллэрэллэр, уонна государство көмөлөһөллөр диэн. Онон күн бүгүн холобура социальнай үлэ икки хайысханан барар. Биирэ тэппитим курдук государство сыалын задачатын сакааһын толоро, биирэ буола кини государство көмөлөһөн общественнай тэрилтэлэр бэйэлэрэ көмөлөһөллөр диэн. Онтон маны хөпкө өйдүөххэ наада. Социальнай үлэ диэн оттон былыр-былыргаттан баар. Киһи төрүөҕүттэн, киһи үөскүөҕүттэн, киһи киһиэхэ амарах сыһыаннаах көмөлөһөр, кырдьаҕастары көмөлөһөр, эдэрдэргэ өйөбүл буолар, кыамматтарга өйөбүл буолар диэн ити өйдөбүлтэн үөскээн таҕыста. Онтон олохпут түрдээх улаханнык тэтимник сайдар, киһилии сыһыан хаалыахтаах, амарах сыһыан хаалыахтаах. Ол өйдөбүлгэ олоҕоронно билин социальнай үлэни анал үөрэххэ үөрэттэрэннэр оннук холобура араас ньыманы баһылаабыт дьоннор билигин холобура государствоҕа үлэлии дьаллар. Социальнай көмөҕө наадыйааччылар сахабыт сиригэр төһөлбөхтөр? Социальнай көмөттөн эмиэ араастаах. Холобура биир күннээҕи көмө буолун сөп, этеппиккэ дылы санаа көтөҕүүтэ, үчүгэй санаа, үчүгэй тыл, өс, холобура күннээҕи эттэххинэ ол киһи кыһалҕатын баһаарыныан сөп. Эбэтэр буоллаҕына оттон уустук оҕус ньымаҕа балыһыанньа түбэспит киһи оттон уһун кэмнээх көмөҕө наадыйар буоллаа дии. Холобура диэн эттэххэ системный онно подход наада, кэлим подход наада. Араанай буолар буолла. Ол ыарыы курдук анаан кэбистин даҕаны ааһан хаалбат. Социальный үлэттэ наара этэбин мин киһи бэйэтин олоҕун киэнин курдук. Олох бар, социальный үлэһиммир бар. Ол курдук отто тэҥҥэ тутуһаннар баран иһэллэр буоллаа дии. Араас үлэ бар, холобура араас хас бидди киһи кыһалҕата олох чанхатын буолар. Ол онно сөптөбэһэннэрэн хас бидди киһиэхэ ньыманы булуохха наада, хас бидди киһиэхэ сыһыаны булуохха наада, хас бидди киһи олоҕор оттон аҥарда суол государство бартын иитиэхтээх, иитимньилиэхтээх, аҕалда диэн болуохтаах буоллаа дии. Киһи бэйэтэ олоххо тардыһыыта күүһүрэрин, күүһүрдэн, нуччала тэхэ мотивациятын үчөйдүк күүһүрдэн, хараҕын арыйан, бэйэтигэр итэҕэлэ үөскээтэҕинэ, кини олоҕо түмү тупсар буллаҕа. Өйө ханааты тубустаҕына олоҕо эмиэ тупсар. Этэргилы кыдьык киһиэхэ кыра да наада, кыра болҕомто да бар буллаҕыныттан. Ото биһи бары дьон буоллахпыт, барыта санаа күүһүнэн. Холобура билигин итиэн дойдуга буола турар эмиэ кэпсээн ипсээн холобура тарҕаныыта эмиэ да барыта ханааттан буллаа дии. Ону санаа күүһэ барытын кыайар, санаа күүһэ онотон дьоҥҥо киһилии сыһаннастахха, доҕор атас көмөтүнэн өйдөбүл үөскээтэҕинэ, поддержка бар буллана, киһи барыта туох бар барытына ааһар буллаа. Наталья Николаевна бу түһэ сырдыккаран ыалдьытаабыт карайыха махтанабыт. Оното бу чахчы даҕаны социальный үлэ күнэ буоллар, онон маннык бука бары бэйэ-бэйэҕэ чахчы болҕомтолоох буолуохха диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр бит билигин биһиги өссө биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт, санааларгытын ыыталарын. Қас сырдақсын биһигини доҕор ата саҥостор көрөөччүлэр битигэр махтанабыт, оноттон бүгүҥҥү сааскы түһэр сырданнан бука барагытын эҕэрдэлээн туран биэрибитин салгыы ыытабыт. Алексей, оттон билигин аайы биһиги манна реклама кэмигэр үлэһиттэр буолан кэпсэттибитэ. Бу бүгүн хаддара былыттаах курдук халлааҥҥа баттатаҕат туодьун. Эн оннук буолаҕын да хаддар маны былыттаах айын күҥҥэ арый маны утуктуу дьэрин курдук буолаҕын. Нуктуу дьэр буолабын аха. Итинник буоллаҕына киһи дабыланньатыттан эмиэ тутулуктаах диэн этэллэр батта. Ким намыһах дабыланньалаах, үрдүк дабыланньалаах дьоҥҥо будан жайар. Жайар диэн этэллэр. Манна була аат туһунан кэпсэтэрэй буоллахха, былыр-былыргыттан элбэх ааттаах киһини абааһы буолаан себетин диэн дьону харыстаан таптаан ааттыыллар эбит. Мин аатым Семен диэн, ону кыра хырыттахпына хос эһэм Араспаанньатынан Катышев диэни Хатаахап диэн хос аат курдук иҥэн хааллар буттар эбит. Билигин да билэр дьонум аймахтарым бары Хатаахап диэн ыҥыраллар. Аны туран билигин оҕолорун аһа күүстээхтик ааттыыллар диэн этэллэр. Ол курдук уруй айхал индиэнник күүстээх ааттары ааттыылар миннеме хөбүлээбэппин диэн манна ханааларын үлэстэллэр. Манна эн туох диэханыгыны? Аты тэбин де итинне. Хотой индиэн ааттыыллар. Аха, те ого опсанын ис туругуттан, этиттен ханыттан тутулуктаах булуону бу аатын уяр, уйбат кырдьык түгэннер эми баалар. Онон киһи бу аакка оҕоҕо аат биэрэригэр болҕомтолоох уонна сэрэхтээх булуктаах. Оннук. Онтон дьэ учуутал үрдүк аатын сүгэн үйэҥ ара кэм устата харыс да сири халбарыйбакка биир оскуолаҕа үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик, аймньылаахтык уонна таһаарыылаахтык үлэлиир бу туһугар эмиэ муҥура суох дьол. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгин интеллигенциятын биир бастакы представителэ, үтүөлээх учуутал, наставник, кэрэҕэ сырдыкка уһуйааччы нэһилиэк ыччат дьолугар таҥара ыыппыт киһитэ Татьяна Петровна Стручкова быйыл 75 сааһыгар үктэнэн Алтан орто оскуолатыгар үлэлээбитэ биэһэн төгүрүк сылын туолла. Хайа баҕарар улахан да кыра да бүһүөлэк дьоҥҥо сэргэҕэ үтүөнэн сырдыгынан сыдьаайар, чаҕылхай сулуска тэҥниир, астынар, ытыктыыр киһилээх буолар. Төҥүлү орто оскуолатын бүтэрбит эдэркээн кыыс Таня Пермякова 1965 сыллаахха Саха государственный университет биологическай салаатыгар үөрэнэ киирэр уонна 1970 сыллаахха бүтэрэн Татьяна Петровна буолан, Алтан аҕыс класстаах оскуолатыгар биология, химия предметтерин үөрэтэр учууталынан ананан кэлэр. Ол кэмтэн биир үйэҥаара кэмэ аһаҕуста. Биэһэн сыл эттэхэ дөбөҥ эрээри Татьяна Петровна талан ылбыт идэтигэр муҥура суох бэриниилээҕин үлэтинэн хамнаһынан көрдөрөн, сөптөөх хайысханы тутуһан үлэҕэ бэриниилээх буолуу холобура кини үлэтин түмүгэр олорбут олоҕор дьэҥкэтик көстөр. Тоҕуһун сылла саҕаланыыларыгар ыһыллыы тоҕуллуу бириэмэтигэр олимпиаднай хамсааһын биһи улууска сүтэн, симэлийэн баран испитэ. Онуттан тоҕуһун сыллар ортолоруттан саҕалаан олимпиаднай хамсааһын улууска чөлүгэр түһүүтүгэр Татьяна Петровна олус улахан өҥөлөөх диэхпин баҕарабын. Татьяна Петровна биэһэн сыл устата Алтан нэһилиэгин эргиэр киинэ буолбут оскуола олоҕор айар сулус туллар тутаах, бигэ тирэх, үтүө сүбэһит. Кини үөрэҕэ киэҥ ыллыктаах, кэскиллээх, олоҕу кытта ыкса сибээстээх, үтүөҕэ, сырдыкка, үрдүккэ эрэ угуйар аналлаах. Ыччатын төрөөбүт дойдуну ис сүрэхтэн таптыырга, үөрэхтээх, үрдүк культуралаах буоларга бэйэтин үтүө холобурунан үөрэтэр. Татьяна Петровна икки төрөппүт уолаттара эмиэ учууталлар. Кинилэр төрөөбүт нэһилиэктерин сайыннарыыга бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Эттэххэ төбөҥ биэһэн сыл күннэтэ оҕолорго саҥа билиинин эрии хас биирдиилэригэр ураты сыһыан олохтоон иитии такайыы, кинилэр төрөппүттерин кытары уопсай тылы булуу бүбүллэн туран хас биирдии киһиэхэ бэриллибэт хаачыстыба буолар. Бэйэм биологияны наһаа интэриэһиргиибин. Онно Татьяна Петровна үөрэтэрин олус астынабын. Химияны эмиэ интэриэһиргээн Татьяна Петровна үөрэнэ сылдьабын. Татьяна Петровна аҕабыын аҕам бииргэ төрөөбүт тэриниин үөрэппитэ, эдьиийбин үөрэппиттэ. Эдьиийим билигин медицинскэйгэ иккис курска үөрэнэ сылдьар. Татьяна Петровна Россия үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара улахан букваттан суруллар үрдүк категориялаах биология уонна химия учуутала буолар. Биэһин сыл биллибэккэ ааһан хаалла. Элбэх оҕону үөрэтэн олох диэн артыгар атаардым. Вот онтон аҕа уонча оҕо биология, химия предметтэрин таланнар медик идэтин баһылаатылар, тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ буоллулар, лесниктэр, охотоведтар диэннэр, экологтар диэннэр буоллулар. Бэйэ методическай таһымын үрдэтии, үөрэтэр предметтэригэр дириҥ ис хоһоонноох кэбиниэти тэрийии, оскуола үлэтин ис хоһоонун саҥардыыга саҥа суоллары көрдөөһүн, бу элбэх хайысханы барытын дьүөрэлээн Татьяна Петровна ситиһиилэрин үгүс бочуот грамоталара, махтал суруктара туоһулууллар. Саҥа күн биэриигэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Зоя Герасимова. Биэс сыллааҕыта оруобуна бу кэмҥэ сааскы ылааҥы күннэргэ улуус урбаанньыт дьахталлара Алдаан ансаамбылы тэринэн аан маҥнай улахан сыанаҕа тахсан ыллаан турардаахтар. Онтон ыла нэһилиэккэ, улууска ыытыллар араас тэрээһиннэргэ ыҥырыыга сылдьаллар. Ансаамбыл ырыы үҥкүү бөлөхтөөх республика дойду таһымыгар дьоһун ситиһиилээх, сиппит-хоппут коллективка тиийэ үүннэ. Бу тэбэнэттээх нуучча норуотун үҥкүүтүн толоро сылдьар далбар хотуттар бары улахан дьиэ кэргэн тапталлаах ийэлэрэ, эйэҕэс эбэлэрэ. Дьиэ-уот түбүгүттэн быыс булан ырыа-үҥкүү аргыстаах, олоххо бэрт көхтөөх дьон. Кэрэҕэ тардыһыы түмэр буоллаҕа дии. Бары үҥкүүлүөхпүтүн, ыллыахпытын, сынньаныахпытын баҕарабыт. Онтон биһи музыкаттан сынньанабыт, дууһабыт эдэр. Аха, мин кыра эрдэхпиттэн ыллыыбыт. Онно бу ансаамбылга киирбитим кэннэ ырыа бөҕөнү эмиэ биллим. Зинаида Ильична салайан ыытар ону. Онно олох манна үөрэ-үөрэ кэлэбин. Үлэттэн тохтоон манан аралдьыйа сылдьабын. Улуус биир улахан өрүһүн аатын иҥэриммит, маны сэргэ үлэлии турбут атыы-эргиэн кииннэрин аатынан сүрэхтэммит Алдаан ансаамбыл күн бүгүн дойдуларын дьонугар ырыа-үҥкүү дьоро киэһэтин бэлэхтээбиттэрин бары да астына, сэргии көрдүбүт. Быйыл арааската хаамай үчүгэй кэнсиэр буолла быһылаах. Оҥостон-оҥостон кэлбитим маҥай уонна наһаа үөрдүм. Уонна үйэбэр ааманнай кэнсиэр көрөрбөр бу хибэкки билэхтэттим дии. Ой, наһаа концерт Анаан-минээн специально уолбаттан алта подругаларбытын, чүөчэлэрбитин аҕалан концерт көрдөрөн, үөрэн-көтөн, хибэкки тутан, хибэкки дьөрбөтү тутан, үөрэн-көтөн уолбалаан эрэбит. Инникитин да маннык үөрэ-көтө дьоллоохтук барыбытын оройуоннарын чиэһин көмүскүү үөрдэ-көтүтэ сырыттынар, доруобай буоллунар. Алдана тулуйуттан ырыаны таптааччын күнү таптааччы былыр оо дьэн баҕарбыт баҕата туолбатах киһи кэлэн билигин баҕатын толоро сылдьар дьаһаныбын. Мин холобура эмиэ ыллаан да күлээн да көрбөтөх киһи бу ансамблын тэринэммин наһаа үчүгэй ыллыыбынна онтон үҥкүүлүү астына сылдьабын. Алдана өрүс курдук биһи дохсуннук, үчүгэйдик уонна уһуннук устуохпут диэммит. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Киристээх орто оскуолатын тэрийээччи педагог уонна Анатолий Афанасьев. Кини де бу Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Буорах сыттаах суруктар диэн киинэ режиссера буолар. Үтүө харсаданан. Үтүө харсаданан. Бу Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгиттэн кэлэ сылдьар кини манна педагог, организатор быһыытынан үлэлиир. Дьэ, то бу киинэҥ туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиириҥ буола. Буорах сыттаах суруктар. Ото бу туох буолар? Чэбиллэн турарын курдук республика үрдүнэн патриотизм сылай. Онтон Унтаар улууһугар сүгүрүү уонна үйэтитии сыла. Ону ол чэрчитинэн Саха сирин үрдүнэн, улуус үрдүнэн үлүгэрдээх проект бөҕөтө ыытылла турар дии. Ону олоттон биирдэстэрэ Буорахыттаах уруктар диэн би оҕолор дуунустуут проект бар, аха киинебит. Эко диэн оҕолор холбоһуктара бар. Онно буоллаҕына ити сити музей бар, культура киинэ саргы түһүлгэтэ бар, олор кытта түмсэн бииргэ үлэлээн, коллегаларбыт көмөлөһөн, төрөппүттэрим көмөлөһөн норуот проега курдук буолан тахсарым биир. Онно бары үлэлэһэннэр. Бары үлэлэстилэр. Чэ маннык толкуйдаммыт диэн хылыннара өттүөр. Чэби хыла киин остыбыт. Кыайыы күнүгэр. Онно буоллаҕына мин онно оператор курдук ыртаҕым дии. Онтон ити былырыын уста сылдьан толкуйдаабытым бэ эһиил бэйэм режиссер курдук холобур холонон көрүм дии. Холонон көрбүт. Чэ маннык кыратык сөс уусуран көрүҥмүнэн сөпсөспөтүн курдук этим хорох түгэннэргэ. Оны Хелина холуор мин атыннык көрдөрүөххүн баҕарабын. Хадда эрэ эһиилги он толкуйдаабыт киһи диэн буотта ону идея баар эрээри били маннык бестелесный сценарий суох. Ону буоллаҕына коллегаларым бааллар. Олор кэпсииллэр. Кинилэр үрдээх үчүгэй проектаахтар эбит. Буорахыттаах уруктар диэн. Онно биир дойдулаахпыт баар. Николаев Климент Ильич ытык кырдьааспыт хыыны бэтэрээн кини аҕата эһэлиигэ баран охтубут. Ону фроҥҥа сылдьан уһуйбут уруктарыгар муннук олоҕуран итинник ис хоһоонноох киинэ устубуппут. Төһө кэм устата уһуллуҥнуҥ? Оту бу чэйти былырыын ааскыттан реквизит хомуйааны хаҕаламмыта. Оттон дьэ ити балаҕан ыйыттан устан аҕалааппыт. Мин көрдөхпө бэт хаачыстыбалаахтык устубуккут манна тон камералар, техника өттүтэ буоллун, монтаж буоллун. Ини хайдах архивный материал, ини хайдах барытын буллугут? Отон компьютерная графика дип Отоман Боростуой оскуола камерата, фотоаппарат киэнин. Ити хас тыһылааҥыта устубут техникабыт, ону ол ол же техника. Онон итинник хаддьар хатаан туһанар киһи итинник кыайан хатаан хитиһэрэбит. Вот эти артыыстарыҥ оҕолор да? Оҕолор. Үксэ оҕолор. Основной. Оттон ити сценарийын ким оҥордо диэтигини биллэн турар оттор киинэ аан бастаан бу идеятыттан киирэр ону тэҥэ отто бу сценарий монтаж үлэтин диэн биһи бэйэбитинэн билэбит олох ыарахан бу сценарийын ким хуруйданы? Дьэ ити сценарийын коллегаларым ылбыттар. Нуучча тылын учуутал Маргарита Ивановна иҥин оттон мин буоллаҕына Кинилэр тыыл өттүн туруорбуттар. Икки чаас карахсар, онтон икки шаа фурон өттө, фурон өттүн аҥардас бэйэм хайаабыт, дьаһайбытым. Диэбит курдук. Холуоча иин били службалыы сылдьыбыт киһи быһыытынан иин диэбит курдук. Күрэхтэргэ кытынныҥ да киириннэ? Кытта иликпит. Кыттар былаан баар. Сеп оттон бу сарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт уонна оттон чахчы даҕаны маннык киинэлэри билигин оттон республикабыт араас улуустарыгар эмиэ уста сылдьар буолуохтаахтар ону өссө даҕаны инникитин эйиэхэ өссө туох былааҥҥа баарый? Билин иккис киинэ бар илиилээх. Били бу иннинэ уста сылдьыппыт дии. Онно эмиэ операторынан сылдьар буолабын. Сеп Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги өссө биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт, биһинин бииргэ буолуҥ. Саҥа күн биэриитин салгыы ыытар, онно батсааппыт нүөмэригэр 8914 279 22 62 нүөмэргэ эһигиттэн санаалар киирэллэр. Миигин оҕо сырыттахпына бииргэ үөрэнэр оҕолорум хас ааттаан, онтон дьонум таптаан Моттойо диэн ыҥырдахтарына испэр хөбүлээччим суох диэн суруйаллар сөп. Билигин улаатан баран итинник ыҥыраллара буоллар төттөрүтүн үөрүөм этэ диэн этэллэр. Аха, дьо уонна өссө дойду аатын биэрэллэрин манна биһиги сөбүлээбэппит диэн этэллэр эһэп. Холобура, Мукучу наар диэн ити Дөрүөбүнэ күөл аата диэн этэллэр. Алмаас диэн оҕо баар этэ эбэтэр ааттары холбоон аат оҥороллор. Урут инник ааттары свидетельствоҕа суруйбат этилэр. Ирдэбил оннуга буолуо диэн. Оттон уонна дьону буоллаҕына үксүгэр били эбээлэрин эһээлэрин ааттарынан биэрэллэр. Эйин тоҕо Алексей диэн ааттаабыттарый? Аты мин таайым. Таайың аатынан ааттаабыттар. Миигин буоллаҕын эбээм аатынан Балааҕыйа Пелагея диэн ааттаабыттар. Оҕо эрдэхпинэ миигин Пашенька, Пааһынка диэн ыҥыраллар да. Эйин ким диэн ыҥыраллар да? Өлүөскэ. Өлүөскэ диэн ыҥыраллар да. Аха. Ити курдук оттон эһиги ханааларгытын хуруйан иһиҥ бу чахчы даҕаны киһи олоҕор киһи аата олох улахан суолталаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онтон эн гуманитарийгын дуу, точнай наукаҕа үчүгэйгин дуу? Кыыс оҕо түргэнник ылынар дуу, уол дуу? Хайа омук буоларын эмиэ баҕар оруоллаах буолаарай? Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ биһиги олохпутугар точнай наука оруолун ырытыахпыт. Биэриини киэһэ 9 час 9 аҥаар чааска көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оҕону хайдах интернеттан компьютертан араарабытый? Оҕону тугунан бу кучуйаммыт кинини мантан тэйитэбит ээ? Биһи төрөппүттэрген барыта этэ маны хатаан хепко туттуохха наада. Интернет возможноһын, телефон возможноһын хатаан туттуохха наада. Ол иһин олус интириэһиргэтэн эти болжу математиканы прикладной кыныахха наада. Математиканы хороҕор интириэһи уох дииллэр элбэх оҕолор баттар. Ол иһин математика элбэх эксперименна оҥоруҥ диэн мин учууталларга хөбөлиэхпин баҕарабын. Ити аҥаардас куруук мете бииргэ бэбин биири хас буоларый? Арифметически икки буолар. Онтон биир өрүскэ биир өрүһ эптэхпинэ хас буоларый? Биир өрүс. Биир өрүс буолар. Баҕар уон өрүс буолуон сөп. Ол иһин 3 миллион 800 тагыс тыһынча былытка 300 аҕыс былыт эптэхпинэ хас буолар диэн. Да итинник интириэни хадаачылары оҕо уоттаатаҕына, итинник олоххо көрдөҕүнэ, тутуннаҕына, миһэн атахпын олус атын интэриэстээх буолуо диһаныыбын. Ото күндү көрөөччүлэрбитигэр бэҕэһээҥҥиттэн биһиги анал аахсыйаны биллэрбиппит, ол курдук биллиилээх фотокорреспондент, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Александр Васильевич Назаров хаартыскаларын эһиэхэ билиһиннэрэбит. Дьэ бу манна эһиги бэйэҕитин булуохтааххыт. Эбэтэр бу эһиги тоҕотторгут, атастаргыт, эбэтэр ыалдыы олорор дьоҥҥут булуон сөп. Ону кими эмэ өскөтүн эһиги биллэххитинэ биһиэхэ WhatsApp-пыт нүөмэригэр хатылар эгиэ. WhatsApp-пыт нүөмэригэр эһиги ыытыаххытын тааны төлөпүөммүт нүөмэрэ аҕыс 914 279 22 62 номнуо бээһэ оттон хорохтор билэр дьонун көрбүттэр этэ ыыппыттара. Өссө биирдэ хатылыыбыт WhatsApp-пыт нүөмэрэ аҕыс 9 14 279 22 62. Манна туох диэбиттэрэ бастакы хаартыскаҕа сэрии бэтэрээнэ, медик, худуоһунньук, скульптор Үөһээ Бүлүүгэ Хотун Бүлүү скульптора, автор Анисим Григорьевич Прокопьев хаартыскатын көрөн аһарбыппыт. Ол аата кини таһыгар турар оҕолор эмиэ Үөһээ Бүлүүлэр буолуохтарын сөбөбүт бу оҕолор. Онон бу оҕолор билигин отто улаатан эмиэ үлэһит дьон буола сылдьар буолуохтаахтар. Онон дьэ эһэ дьылҕаҕытын хайдах дьылҕаҕыт хайдаҕый билигин тугу үлэлии хамныы сылдьаҕытый бу туһунан дьэ бу Александр Васильевич олус диэн көрүөн уонна билиэн баҕарар. Бу урукку хаартыскалары көрөн киһи хадара үргөтө көтөҕүллэр курдук ти. Бу манна хаачыстыбата даҕаны уонна өр сылларга араската бу барар хаартыскалар буолуохтаахтар. Оннук. Чурапчыга, Чурапчыга уһуйааннар иккардыларыгар Японияттан кэлбит мини-волейбол күрэҕи республикаҕа бастакынан тэрийэн ыыттылар. Дьэ бу Дьоппуон омуктан кэлбит мини-волейбол туспа быраабылардаах эбит. Мээчик ыйааһына биэһэн эрэ граммнаах, Японияҕа аҕам саастаах дьон ону тэҥэ уһуйаан саастаах оҕолорго киэҥник тэнийбит спорт көрүҥэ буолар. Салгыы дьэ бу Чурапчыттан кэлбит сюжеты көрүөҕүҥ. Чурапчытааҕы Солнышко уһуйаан бырайыагынан улуус уһуйааннарын икки ардыгар мини-волейбол күрэҕэ республикаҕа аан маҥнайгынан ыытылынна. Бырайыагы өр кэмҥэ иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын толорон, уһуйаан сэбиэдиссэйэ Мария Федорова олоххо киллэрбит. Япония сиригэр-уотугар аҕам саастаах дьоҥҥо киэҥник тэнийбит спорт көрүҥэ эбит буоллаҕына, Россияҕа Сахалинтан саҕаламмыт уһуйаан саастаах оҕолор икки ардыларыгар саҥа тэнийэн эрэр спорт көрүҥэ буолар. Бырайыак чэрчитинэн икки үлэһиппит ааспыт сыл Сахалиҥҥа бэйэтигэр бараннар миэстэтигэр бу Петр Николаевич Босиков проектнай детсадтарын кытары билсэн, опыт атастаһан кэлбиттэрэ. Уонна оттон бу спорт көрүҥэ кэскиллээҕин өйдөөммүт уонна хайдах даҕаны ылыстахпытына элбэх дьону тардыахтаахпыт диэммит санааттан салайтаран бу детсадтарга бэйэбит улууспут детсадтарын физкультураҕа инструктордарыгар пропагандаламмыт бу үлэни саҕалаатыбыт. Бу мээчик уратыта диэн кини оттон нууччалыы этиэххэ криволинейный траекториялаах. Кини салгын оонньуурунан ханна хайысхалынан кэлэрин ону оонньооччу бэйэтэ чувствуйдаан бile хамсаныылаах хаамай оонньуу көрүҥэ буолар. Траекторията атын буолан онно оҕо чувствуйдаан олох хамсаныыта уонна болҕомтоҕо үлэтэ сүрдээх көмөлөөх. Этиллибитин курдук, олус чэпчэки ыйааһыннаах 5 граммнаах мээчик оҕоҕо туох да кутталы үөскэппэт. Онон оҕолор олус сөбүлээн оонньууллар. Оттон бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ барыта алта хамаанда кыттыыны ылла. Олортон түөрдэ Чурапчы уһуйааннара, иккитэ нэһилиэктэр. Уустадамбын сөбүлүүбүн. Улаатахпын сүүрүк буолуохпун баҕарабын. Бу бүгүҥҥү күрэхтэһии үчүгэй баҕайы үчүгэйдик баҕар кыайыам дьаһаныыбын. Бу волейболга оонньуур площадканы улаатыннарыаххын да, кыччатыаххын да сөп диэн тренердэр бэлиэтииллэр. Уопсай быраабыланан сетка үрдүгэ 1 метр 55 буолуохтааҕын оҕоҕо сөптөөх гына метр түөрдүөн оҥорбуттар. Оҕо быраабылата сөптөөх гына оҥордубут биһиги. Уонна площадката 9 метрэ буолуохтааҕын биһи 7 метрэ гынныбыт. Кэтитэ 6 метрэ буолуохтааҕын 4 метрэ гынныбыт. Оҕолорго сөп буолар гына. Сэҥээрэннэр атын дойдулар сэҥээрэр буоллахтарына биһи семинар да ыытаммыт уонна маны билиһиннэрэн даҕаны ол биһиги баҕа санаабыт. Бу курдук республикаҕа аан маҥнайгынан кыра оҕолорго мини-волейбол күрэҕэ ыытыллыбыта кэскиллээх тэрээһин буолар. Бу спорт көрүҥэ салҕыы сайдан республикаҕа тарҕанарыгар көдьүүстээх үлэ торумнанар. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Успуорт тиэмэтин сотору кэминэн өссө төгүл кэпсэтэн ааһыахпыт. Бу иннинэ күн-дьыл туругун билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 2-10 градус тымныы, илин эҥэр 4-12, соҕуруу улуустарга бүгүн күнүс 1 градус сылаас, 2 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1 градус сылаас, 5 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан 9-13 градус тымныы, арҕаа улуустарга 2 градус сылаас, 3 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарыгар 4-24 градус тымныы буолуоҕа, Дьааҥыга 10-17, хотугулуу арҕаа улуустарга 22-28 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныыта салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка салгын температурата 8-10 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэри аайы үөһээттэн тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ дьонно. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Онтон бүгүҥҥэттэн Хотугу многоборьеҕа Россия чемпионата саҕаланар. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ Станислав Андреев, Хотугу многоборьеҕа Россия чемпионатын сүрүн судьуйата үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ бүгүҥҥүттэн арыллыыта буолар дии сиһили көрөөччүлэргэ сырдатарга. Бүгүн булаҕына биир чаастан арыллыыта буолар, күрэхтэһиибит арыллыыта. Республиканский центр национальных видов спорта Мадун спорт киинигэр буолуоҕа. Онон онтон биһиэхэ бүгүҥҥү туругунан 104 биир участник кэлэн турар. А так, в общем, 160 киһи буолуохтаах опсай барыта. Хас көрүҥүнэн киирсэллэрий? Хотугу многоборье вообще бес көрүҥ бар. Уон ахсыс чыһылаҕа биһиэхэ бастакы көрүммүт Дворец спордугар 50 лет победы да. Северный тройной прыжок диэн буолуохтаах. Онтон иккис көрүмү буоллаҕына бег по пересеченной местности, чочур мырааҥҥа буолуохтаах. Үһүс көрүммүт буоллаҕына местность Зеленый Лукка сүгэнэн быраҕыы уонна аркаанынан быраҕыы буолар. Бэһис көрүммүт модун спорт киинигэр нартынан ыстаныы буолар. Ити кыттааччы ахсаана хыллата биир да? Кыттааччы ахсаана хыллата биир. Бу быйыл буллаҕына былырыын биһи ыыппыппыт ити чемпионат России эмиэ. Быйыл буллаҕына биһиэхэ дополнительно кэлэн иһэллэр Чукоткаттан, Камчаткаттан. Онно Тюменская область эмиэ билиннэ. Кинилэр бэлэмнэрэ хайдаҕый? Кинилэр бэлэмнэрэ оттон эмиэ үрдүк таһымнаахтар. Биһи холобура бу сыллата кыттабыт ити чемпионатка. Онон сүрдээх тыҥааһыннаах киисилэр буолаллар. Именно Красноярскай хамаандата олус күүстээх, Ханты-Мансийскай хамаандата олус күүстээх, Ямало-Ненецкэй хамаандата олус күүстээх. Ненецтэр эмиэ бааллар, эмиэ күүстээхтэр. Оттон олох бу биһи хахалар бэйэбит кэммит буолаайан, биһи бэлэмнэнэбит өссө күүстээх. Кимнээх хайдах кыайааччылары? Холобур, ааспыт сыллары тэҥнээн ылар буоллахха. Ааспыт сыллары тэҥнээн ылар буоллахха, биһиэхэ бу бу кэнники сылларга трехкратный чемпион России бар, Сазонов Алексей диэн. Ити эр дьоннорго пока муҥутуур кыайыылааҕа буола сылдьар Россия үрдүнэн. Ити көстүүттэн биһиэхэ хахар игэр бу кэнники үс сыл улахан үрдүк көрдөрүү буолар. Ото Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата мин билэрбинэн Нерюнгригэр чиллэр быһыылаахта. Бастакы этап февраль ыйга буолан ааспыта, сбор киэнэ Нерюнгри куоратыгар. Билигин буллаҕына иккис этабы этэҥҥэ ааһаннар бу куоракка буолбута иккис этаба. Бу бүгүҥҥү туругунан оттон 100% бэлэмнэр диэммит бигигэтир. Кыйыга эрэл бар. Кыйыга эрэл бар. Өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри көрдөрдүннэр диэммин оттон бэйэм баҕаһынаам. Уонна бу үрдүк рекордтарбытын өссө тупсарарбыт туһугар үлэ-хамнас үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ити биэс көрүҥ баар диэтиҥ дии. Итиннэ ханнык көрүҥнэр киирэллэр өссө биирдэ биһи көрөөччүлэрбитигэр санатыаххара. Биэс көрүҥтэн үстэ төхтөрүйэн куобахтаан ыстаныы. Үс икки километрга сүүрүү, мастаах сүүрүү, сүгэни быраҕыы, ыраахха, аркан быраҕыыта уонна наарта наартаны ыстаныы. Итиннэ дьахталларга эр дьоҥҥо диэн арахсар дэтиннэ. Итиннэ биһи возрастной категориябыт дьахтар, эр киһи, уонна 16-17 саастаах кыыс уол диэн арааран турабыт. Очо хамаанда түөрт киһи буолар да? Бу манна буоллаҕына именно чемпионат эрэ буолбакка чемпионат и первенство России диэн икки күрэхтэһии тэҥинэн ыытылла турар. Ото билигин дьон сэргэ оттон иһин биир ыытар буолуохтаах билигин ото те ыарыы тарҕанар диэн били дьону куттааннар араас тэрээһиннэри тохтотобут диэн этэллэр дии. Оттон бу түгэҥҥэ бу улахан хотугу многоборьеҕа Россия чемпионатыгар хайдах буоларый? Араас дойдулартан кэлэллэр дии. Араас дойдулартан кэллилэр. Билигин даҕаны бу хаамай бүтэһик участникпыт Чукоткаттан 18 кэлиэхтээх алта чааска сарсыарда. Ол ону онтон көрөөччүтэ суох диэн бииргэ ылыллан турар. Инньэ гынан бу күрэхтэһиибитин оттон Биатлоҥҥа кырдьык эмиэ көрөөччүтэ суох бүтэһик этаптара эмиэ көрөөччүтэ суох ытыллыбыта. Тоҕо да буоллар оттон бэрт сэргэхтик уонна тыҥааһыннаахтык ааһыа диэн бигэ эрэллээхпит. Оннуттан бэйэбит дьоммутугар биир дойдулаахтарбытыгар ситиһиини баҕарар буолабыт. Бу күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕаһынаабытын тириэрдэбит уонна бүгүҥҥү күнүҥ эйиэнэ ситиһиилээх буоллун. Оннуттан биһиэхэ илдьиттэрбитинэн көрөн түмүктүөххэ бүгүн кэпсэтиибит ото аат киһиэхэ суолтата оннуттан эһигини кыра эрдэххититтэн ким диэн ааттыыллар этэй диэн. Аха. Дорооболоруҥ диэн манна ыыталлар. Биһиги туох диэбиттэр Алмаас диэн аат наһаа үчүгэй, мин наһаа сөбүлүүрүм. Хиэним аата дии диэн биһиэхэ уонна ханааларын суруйаллар уонна саха оҕотугар сахалыы ааты иҥэрэр ордук. Оҕо кута бөҕөргүүр, үөрүнньэҥ, сэргэх буолар диэн этэллэр. Соҕуруу үөннэ аһартахпытына тоҕо сахалыы ааккыт суоҕуй диэн олус соһуйааччылар, дьиктиргээччилэр. Чахчы оннук эмиэ баар буолара. Кэпсэтиигэ кыттыбыкытыгар махтанабыт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.